This is my Bible. I believe what it says. I believe it's God's eternal word. I believe I will receive from the word today. And I'll never be the same again. In Jesus' precious name we pray. Amen. Turn to somebody and say that the Lord is going to bless you today. We believe in a God who does impossible things. आम्ही जो देव अशक्य असं ते शक्य करून हाडटा त्या देवाचेर आम्ही So if you विश्वास can't दवरता. stand in your life to do impossible things, something is wrong with you. तू जरी तो तुझे जिवितान जे अशक्य आसा ते शक्य घडोवन शकना जाल्यार कितें तरी तुजे चुकलेलें आसा. Hallelujah. Hallelujah. How many agree with what I'm saying? कितकीदान जाण मानतात जे कितें हांव उलयता पळय. Hallelujah. हालेलुया. We are called to go beyond something. पूण आमकां आपयल्लें आसा कितें म्हणजे पार करून अंत पार करून फुडें सरोंक जाय. Hallelujah. हालेलुया. It's like whatever you do in your life, आनी अशें जावन आसा जें कितें तुजे जिवितान तूं करता if you can't move beyond where you are, आनी जे जाग्यार तूं आसा तो जागो पार करून तूं फुडें सरोंक शकना. then you cannot have, you are not having Christ in you. तर हे दाखयता की तुजे भितर क्रिस्त जियेना म्हूण. You are not allowing the Spirit of God to move in your life. तूं परवानगी दिना देवाच्या आत्म्याक तुज्या जिवितान कार्य करूंक. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. देवा कारका. See, we all are gifted and blessed by God. आनी हे पळय सर्व जाणां देवान तांकां आशिर्वादीक केल्लें आसा आनी देणगी दिल्लें आसा. And somewhere because of our, we are not persevering or enduring or asking the Lord, we are not getting what is kept for us. आनी खंयचो तरी आमी फुडें सरोना, आमी वावर करीत रावना आनी देवा कडेन आमी प्रार्थना करिना म्हणून जे देवान आमकां दिल्लें आसा तें आमी स्विकारनात. We get limited to where we are. आनी जिसोर आमी आसा ताका आशीब आनी मेर आमी घालतात. Hallelujah. हालेलुया. Praise the Lord. देवा कारका. Today I am actually going to teach on the Spirit of God, Holy आज खरें Spirit. म्हणल्यार पवित्र आत्म विशय हांव शिकवण दितलो. Actually I have taught on this subject. आनी खरें म्हणल्यार ह्या विशय वयर हांवें शिकवण दिल्लें आसा. But many times the flesh doesn't allow the Spirit of God to पूण work in your सबार life. पाटी कूड तुजे जिवितान देवाचो आत्म वावर करूंक आडायता. So we need to get to it again and you'll be free. तर बोन आमी तोच विशयाचेर आमी येवंक जाय आनी अशें करून तूं मुक्त जातलो. The Bible says God knows the end from the beginning. आनी पवित्र शास्त्र आमकां गोमयता की देवाक सर म्हायती आसा सुरवात ते अंत पर्यंत. How many know that God कितकी knows the जाणांक end from म्हायती the आसा beginning? की कितकी जाणांक वळख आसा की देवाक म्हायती आसा सुरवात ते अंत पर्यंत. So if you are close to God, you will know what is the future. आनी जरी तो तूं देवाच्या संपर्कान आसा जाल्यार तुका फुडें कितें घडपाचें आसा तें कळटलें. How many understand what I'm कितकी saying? जाणां समजतात जे कितें हांव उलयतां. Hallelujah. हालेलुया. You will know the future. आनी तुका फुडार Why? Because कळटलें. God knows the end. कित्याक देवाक अंताची And if you म्हायती say that आसा. God is in you, And Jesus तूं- is in you, then you have to know what is tomorrow. आनी जरी तो तूं म्हणटा की देव जेजू तुजे भितर आसा जाल्यार फुडें कितें घडपाचें आसा तें तुका कळटलें. Hallelujah. हालेलुया. Many times I've seen that in a day-to-day walk, we come to know what is going to happen. आनी सबार पाटी हांवें पळयलां की दर दिसाचे जिवितान हांवें पळयलें की आमकां कळटा की कितें घडपाचें आसा पळय तें. Many a times we don't have the friendship with the Holy Spirit. पूण सबार पाटी आमची इश्टागत ना पवित्र आत्म्या कडेन. The flesh comes and interferes with so many things which should not be. आनी कूड भितर स्वता आनी मदें पडटा आनी खूब वस्तू मदें पडटा जे आडायता असले संपर्क जावं. Hallelujah. हालेलुया. But whatever you do, पूण it जे कितें should तूं करता promote the will of God. तातून देवाची राज फुडें देवाची येवजण फुडें सरोंक जाय. But the devil also can put a lot of things like कित्याक this. देंवसारूय असले वस्तू खूब रिगोवंक शकता आमचे जिवितांत. Hallelujah. हालेलुया. Praise the Lord. देवा कारका. Because what the कित्याक? devil does, देंवसार कितें करता he'll make you heavy with your situations in where you live. जे जाग्यार तूं जियेता जे परिस्थितीन तूं आसा तातून तो तुका जोड करता. Everything around you will keep you busy in something so that you don't come to this, what आनी I'm तुजे teaching. सोर भोंवती कितें आसा तातून तूं गुंतून उरता आनी अशें करून तूं हे जाग्यार पावचो ना. But if you're pushing, you're pressing, you want to know the Spirit of God, yes, पूण जरी तो तूं you are the one. Otherwise, फुडें simply it will not happen. दुखलता आनी तूं वावर करीत आसा फुडें सरपाक आनी देवाच्या आत्म्याची म्हायती घेवपाक तेन्ना तें घडटलें नाल्यार तें घडचें ना. Hallelujah. हालेलुया.
Praise the Lord. देवाक आर्गा. Now, what the Holy Spirit does, आता पवित्र आत्मा कितें करता? it makes you, you know, what you call, illuminates you, it brightens your mind, it makes your mind open into the spiritual. पवित्र आत्मा तुज्या मनाचेर उजवाड हाडटा आनी प्रकाशनी दिता आनी अशें करून तुका सजमोंग येवंक शकता. Hallelujah. How many Hallelujah. understand what I'm saying? कितकी जाणां Hallelujah. सजमतात जे कितें It उलयता. makes your life open into a different understanding of what a normal life is. पवित्र आत्मा तुजे जिविताचे उगडापे करता. सामान्य जिवीत कितें आसा ते दुसरे जिवितान उगडापे करता. Hallelujah. Hallelujah. It makes you understand. आनी तुका सजमोणी मेळपाक दिता. Hallelujah. Hallelujah. It makes you understand something way beyond of what a normal person is. आनी पवित्र A normal thinking is. तुजे मनाक सजमोनी हाडटा. सजमोन घेवंक जे सामान्य वस्तू आसा ताजे पेक्षा जे अद्भुत वस्तू आसा ताजे शिकवण घेवपाक. Hallelujah. हालेलुया. The Holy Spirit is beautiful. आनी पवित्र आत्मा एकदम सोबीत It is powerful part of God. आनी पवित्र आत्मा जावन आसा सामर्थ्यत भाग देवाचो. It is who God is about. आनी पवित्र आत्मा जावन आसा देव कोण पळय तो. Hallelujah. हालेलुया. Praise the Lord. देवा कारगा. Now what the Holy Spirit does, आता पवित्र आत्मा कितें करता? we need the Holy Spirit to become of what God created us to be for Him. आनी आमकां पवित्र आत्म्याची गरज कित्याक जे देवान आमकां रचला त्या खातीर जावच्या खातीर त्या पासत आमकां पवित्र The आत्म्याची Holy गरज. Spirit makes you of what actually God wanted you to be And in this world. खरें म्हणल्यार देवाची इच्छा कितें पळय तूं जावंक जाय ह्या संवसारान त्या खातीर आमकां पवित्र आत्म्याची गरज. Hallelujah. हालेलुया. Without the Holy Spirit, we are powerless. पवित्र आत्मा विणे आमी अशक्त आसा. Hallelujah. Hallelujah. You can't move. आनी आमच्यांनी फुडें सरोंक जायना. Hallelujah. हालेलुया. Praise you, Jesus. जेजू कारगा. Hallelujah. Hallelujah. How many are enjoying what I'm saying? कितकी you know? जाणां आनंद भोगता जे Can I hear कितें an उलयता amen? तातूंत तो तुमच्यांनी एक Hallelujah. आमेन म्हणचें. See, whenever I teach such things, जेन्ना जेन्ना हांव हे वस्तूची शिकवण दिता those who are hungry for God, जे लोक भुकेलेले आसा देवा खातीर they will be imparted with these blessings. आनी असले ह्या आशिर्वादान ती स्विकारतली. Hallelujah. हालेलुया. There will be impartation into your life. तो तांच्या जिवितान एक स्विकारप आसतलें. Praise the Lord. हालेलुया. We many times can try to be strong on our own strength. आनी सोबार पाटी आमचेच शक्तीन आमी सामर्थ्यीत जावंक शकतात. Satan will try to make you that you are spiritual, you are strong. Yes, miracle happened, this happened, that happened. But the Spirit of God changes all this understanding. He आणि wants सोबार you to पाटी be what the Master is about. देवसा तुमकां तुमच्या मनान रिगयतलो की वय तुमी शक्तिवंत आसा तुमी हे मिलाग्रे तुमच्या उद्देशीर घडलेले आसा पूण पवित्र आत्मा आमकां देवाच्या आदारान जिवंक आमकां शक्ती दिता. Holy Spirit is about what the miracles are going to happen. पवित्र आत्मा जावन आसा त्या विशीं जे आतां कितें फुडें घडपाचें आसा. Hallelujah. हालेलुया. Praise you, Jesus. जेजू कारगा. Hallelujah. हालेलुया. So what the Spirit of God does, तर पवित्र आत्मा कितें कसले वावर करता. it is called for us to live holy lives. आनी पवित्र आत्मा आमकां पाठोवन दिल्लो आसा की आमी एक पवित्र जिवीत जिवंचें म्हूण. Hallelujah. हालेलुया. All those watching internationally, hi to you all. आनी जे लोक आंतरराष्ट्रीय दूरदर्शनान सान तुमी पळयतात तुमकां एक परबी. Hallelujah. हालेलुया. Praise the Lord. देवा कारगा. The Spirit of God is a light in you that whenever you speak, you convict somebody of sin. पवित्र आत्मा तुजे भितर एक उजवाड जावन आसा की जेन्ना जेन्ना तूं उलयता तुजे उलोवपान कोणाक तरी आपल्या चुकीचे तांचे अंतस्करणान तांचे चुक्यो गुन्यांवकारी दाखयतले. You tell that this is wrong, and what happened? The other person changes. तूं कितें जे चुकलेलें आसा तुमी गमयता आनी कितें घडटा तो व्यक्ती जो आयकता तांचे भितर एक परिवर्तन घडटा. So what is wrong? It's like a spear. You tell that person, not only that, that person changes. तर जे कितें चुकलेलें आसा जेन्ना तुमी तें सांगता तें एक जावन आसा एक तरवार परी आनी तें न्हय फक्त तितकेंच पूण त्या मनशाचें बदलप येता. You have Christ in you. तुजे भितर क्रिस्त जियेता. What Christ does? आनी क्रिस्त कितें करता? It कितें takes you करता? from glory to glory. You जेजू don't क्रिस्त go तुका back. मोहिम्यान सान मोहिम्याक पावयता.
Hallelujah. हालेलुया. You can't remain there. आणि त्या स्थितीत तुझ्यान उरोंक You जायना. will move from one level to other. It has to happen. And you have that Spirit of God. You can just say, in the name of Jesus, this has to change. And By the jenna- blood of Jesus, yes, my miracle has to happen. What I jenna- believe is what God wants it to happen. It will happen तो in Jesus' जेन्ना name. तोच पवित्र आत्मो तुजे भितर वस्ती करता जाल्यार तूं जे कितें दोळ्यांनी पळयता ते घडचें ना पूण जे देव तुका दाखयता ते घडटलें. Hallelujah. हालेलुया. So if you encourage, I think you need to stand up and say amen आनी at जरी least. No? तर तूं प्रोत्साहीत जाल्लो आसा जाल्यार तुज्या जाग्यार तुवें उबें रावची गरज आनी आमेन म्हणची गरज. You can be healed as I say these things. to आनी you. जे वस्तू जे हांव तुमकां गमयता तातूनच तुमकां पेकोणी मेळोंक शकता. Hallelujah. हालेलुया. Praise you, Jesus. जेजू कारका. So whenever the Spirit of God works, it will convict you of what is the truth. सो जेन्ना जेन्ना पवित्र आत्मो वावर करता पवित्र आत्मो जे सत आसा तुजे जिवितान एक फाट वळ हाडटलो. Hallelujah. हालेलुया. Praise the Lord. देवा कारका. Acts chapter 2 verse 38. Hallelujah. Thank you, Jesus. Hallelujah. Now when we confess, hallelujah, praise the Lord, then we have the gift of salvation. तर आतां जेन्ना आमी उच्चारण करता तेन्ना आमकां थारणाचे देणे आसा. Hallelujah. हालेलुया. Can you read? पेद्रून साप दिवन म्हणलें जिवीत बदलात आनी तुमच्या पातकांचे बोगसणे जोडूंक जोण एकल्यान जेजू क्रिस्ताच्या नांवान स्नान घेवचें आनी तुमकां पवित्र आत्म्याचे देणे मेळटले. Hallelujah. हालेलुया. Praise the Lord. देवा कारका. So what happened? It generates your inner person, in your inner spirit, तर कितें घडटा alive to the spiritual things of God. तुज्या भितरली आत्म्यान एक नवसुरणी येता आनी जिवंत जाता देवाच्या आत्म्याक तुजो आत्मो. So dead human spirit, it becomes alive to the things of God. जे आमचे कुडीचे आत्मो आसा जो मेल्लो आसलो ओ आसले ती आत्मो देवाक जिवंत जाता. So it is a gift from God to live holy lives. तर ही जावन आसा देवाचे देणे आमकां एक पवित्र जिवीत जिवोवच्या खातीर. Hallelujah. हालेलुया. Praise the Lord. देवा कारका. Hallelujah. हालेलुया. We become more like Jesus, directed to the Father's will. आमी अदीक अदीक जेजूच्या रुपान जावंक पावता अशें करून देवाच्या इच्छे प्रमाण त्या जाग्यार येवंक. Hallelujah. Hallelujah. So you can ask the Holy Spirit to regenerate you, fill you every day. तर तुज्यान पवित्र आत्म्या कडेन मागणें करूंक जाता की दर दिसात पवित्र आत्म्यान तुका भरोंक जाय आनी तुजी नवसरणी करूंक जाय. Hallelujah. हालेलुया. Praise the Lord. देवा कारका. Hallelujah. हालेलुया. The Father and the Son, they say, are first. आनी बाप आनी पूत अशें म्हणटात की ती पयली जावन आसा. It's not like that. अशें न्हय तें. They all three work बाप, equally in harmony. पूत आनी पवित्र आत्मो एकूच मापान ती वावर करतात. Hallelujah. आनी सांगाता वावर Jesus करतात. ascended to heaven that the Holy Spirit will come and dwell within us as believers. आनी जेजू उंच सर्गी चडलो आनी अशें करून पवित्र आत्मो ताणें पाठोवन दिलें आमचे जिवितान वस्ती करूंक. Hallelujah. हालेलुया. Praise the Lord. देवा कारका. Hallelujah. हालेलुया. The battle belongs to God. आनी झूज जावन आसा देवाचे. But if you don't have the Spirit of God and the understanding of God, then how you'll see the victory? पूण जे मेरेन देवाचो आत्मो तुज्या सांगातार ना आनी देवाच्यो आत्म्याची सजमणी तुज्या सांगातार ना जाल्यार कशें परी तुज्यान ती जैत पळोवंक जातलें. Hallelujah. हालेलुया. So the Spirit of God is your helper. It will help you. पवित्र आत्मो जावन आसा तुजो आदारी आनी तो तुका आदार दितलो. Hallelujah. हालेलुया. Just imagine God being your helper. You have one more person in your life. Chal, come on. I'm with you now. Let's do it, man. कल्पना करची की तुज्या सांगाता आनी एक व्यक्ती आसा जो तुका आदार दितलो जे तुज्यान करूंक जायना तातून.
Hallelujah. हालेलुया. Praise the Lord. देवा कारगा. You can't drive that car. How, when you are going to drive that car? No. तुज्यान ती गाडी चलोवंक जायना, केन्ना तूं गाडी You are चलयतली? dreaming of driving a car for years and till today you have not वर्सांक done it. तूं ते सपन पळयत रावता की तूं गाडी चलयतली But the आनी Holy आजून Spirit says, पर्यंत no, no, तूं no, गाडी you can. चलोवंक Come on, ना. I'm going to be with you. पूण पवित्र आत्मा म्हणटा ना ना हांव तुज्या सांगाता आसा, तुज्यान तें करूंक जातलें. So like the dreaming to drive a car, it does, the age doesn't matter. Whether you are 50, 60, तर you गाडी can still remove your चलोवपाची- license and still do the driving. गाडी चलोवपाचें सपन तुज्या पिरायेचें तें थारायल्लें ना. तूं पिराय कितें जावं दी, पूण तरी पूण तुज्यान गाडी चलोवंक जातलें. But that's what has happened in this place. पूण ह्या सभेन अशें तें घडलेलें आसा. Hallelujah. हालेलुया. Everything about your life, of what you are dreaming, wanting, the Spirit of God can help you to achieve that. तुजे जिविता बद्दल जे कितें तूं आशेता आनी तूं सपन पळयता, पवित्र आत्मो तुका तातूंत आदार दिवंक शकता. John chapter 16 verse 7. Nevertheless, I tell you, the truth, it is to your advantage that I go away. For if I do not go away, the helper will not come to you. But if I go, I will send him to you. तरी आसतना हांव तुमकां सत सांगता, हांव गेलो जाल्यार तुमकां आदावाचे हांव वचोना जायना जाल्यार शारोती तुमचे थंय येवचो ना. पूण हांव गेलो जाल्यार ताका तुमचे थंय धाडटलो. Hallelujah. हालेलुया. Praise the Lord. देवा कारका. God is good. देव बरो. Hallelujah. हालेलुया. He is going to help you in your Dev- walk with God. In your, just imagine the Spirit of God, God Himself every day in your life. ह्याची तुमी कल्पना करात की पवित्र आत्मो, देवाचो आत्मो तुज्या सांगाता आसा तुज्या दर दिसाच्या जिवितान आनी तुका तो आदार दितलो. Sometimes you are so busy with your things, you are not asking the Holy Spirit to help you. केन्ना केन्ना तूं तुज्या दर दिसाच्या जिविताच्या वस्तूंनी इतके तूं गुंतून आसा की तुका तांक ना पवित्र आत्म्या कडेन प्रार्थना करूंक ताजे आदार घेवंक. Hallelujah. हालेलुया. So the helper will come. तर शारोती येतलो. Because the helper has come, you are sitting in this place. कित्याक शारोती आयिल्लो आसा म्हणून हेच जाग्यार तूं He has बसलेलो आसा. helped you to walk into this place. शारोतीन तुका आदार दिल्लो आसा ह्या जाग्यार भितर सरोंक. Hallelujah. Hallelujah. So He'll also help you to go beyond of where you are. तो It तू- has to happen. शारोती तुका आदार दितलो जे स्थितीर आसा तूं आसा तो ती स्थिती पार करूंक फुडें सरोंक. Hallelujah. अशें घडटलें. So what happens to you तर तुका कितें घडटा when the helper comes? जेन्ना शारोती येता? Your life radiates the goodness of God. तुजें जिवीत परजळोवन दिता देवाचें बरेपण. Hallelujah. हालेलुया. You start shining. आनी You are a तूं different person. परजळूंक लागता आनी तूं एक वेगळेच व्यक्ती तूं दिसून Because येता. the goodness of God starts working in your life. कित्याक देवाचें बरेपण तुजे जिवितान कार्य करूंक लागता. Hallelujah. हालेलुया. Praise the Lord. देवा कारका. My flesh will try to stop these things. माझी कूड But the हे Spirit सर of God वस्तू will come and just help प्रयत्न you करता to आडावंक. move on. पूण शारोती देवाचो आत्मो येतलो आनी म्हाका आदार दितलो, तुका आदार Hallelujah. दितलो फुडें सरोंक. Praise the Lord. देवा कारका. Imagine the God of heaven and earth कल्पना is करात come to स्वर्ग आनी dwell with संवसाराचो you. देव आयलो आनी तुज्या भितर वस्ती करता, तुज्या सांगाता वस्ती करता. Hallelujah. हालेलुया. Praise the Lord. देवा कारका. It never happened like this in the Old आनी Testament. आदले करारान हे परी ते घडोंक ना. And maybe it's too easy about these things. People are not serious what God can do आनी in their घडये lives. ते ह्या वेळार ते सोंपें जाल्ले आसा नवे करारान म्हणून लोक एकदम सुशेगाद जाल्ले आसा ह्या वस्तूंनी. Hallelujah. हालेलुया. Everything is said and done, available. आनी सगळे ते मेळटा आनी सगळे ते घडटा. But you have to have a breakthrough. पूण तुका एक सुटका आसूंक जाय. You have to get to this आनी understanding ह्या सजमणीच्या पोंटार तुवें that पावूंक जाय. the Spirit of God is going to make you go way beyond of where you are. It has to happen. की पवित्र आत्मो जे स्थितीत तूं आसा तो ती स्थिती पार करून तुका फुडें सरोंक जाता. ही सजमणी तुका मेळोंक जाय आनी अशें तें घडटलें तें तुका कळोंक जाय. And God wants to bless you. आनी देवाची इच्छा की तूं आशिर्वादीक जावंक God जाय. wants you to move beyond where you देवाची are. इच्छा की तूं ज्या स्थितीर आसा ते पार तुवें करून फुडें सरोंक जाय. You know, it's a challenge. आनी ही जावन आसा एक आव्हान. Hallelujah. Because you're Hallelujah. living in a fallen world. कित्याक एक पडलेल्या संवसारान तूं जियेता. So thank God for the opposition that will come.
की तर जे विरोधी येवचे आसा ते त्या खातीर आमी देवाक It घेवन will वाचूंक only जाय train you to be better कित्याक फक्त and stronger and more empowered. ते विरोधीन तुजें परीक्षण जाता एक आनीक सामर्थ्यत आनीक अदीक बरो व्यक्ती जावंक Hallelujah. हालेलुया Praise the Lord. देवा कारका The Bible says, the wife is the helper. पवित्र शास्त्र आमकां सांगता की बायल जावन आसा आदारी Hallelujah. हालेलुया Just imagine in our lives there is one more helper, that is the Spirit of God. तर कल्पना करात की हानी एक आदारी आसा आनी तो जावन आसा देवाचो पवित्र आत्मो Hallelujah. हालेलुया Praise the Lord. देवा कारका How many want the help of the Holy Spirit? Can you ask Him to help you? कितकी जाणां आशेतात असलो आदार मेळोंक पवित्र Only आत्म्याचो Sunday or आदार Monday, Tuesday, Wednesday? तर वो आदारी तुमकां फक्त आयतारा दिवसाक जाय ओ उरलेले दिवसाच्या Say Monday He will help me, say. तर म्हणत की सोमारा दिसा म्हाका तो Tuesday आदार will help दितलो you. मंगळारा दिसा आदार दितलो ब्रेस्तारा दिसा आदार दितलो Thursday He'll be there with you. Friday He'll be there. Saturday He'll be ब्रेस्तारा there. दिसा Sunday आसतलो He'll be there शुक्रारा for you. दिसा आसतलो सोनवारा दिसा आसतलो आयतारा दिसा आसतलो Hallelujah. हालेलुया Praise the Lord. देवा कारका So what actually happens? तर कितें खरें घडटा Once the Spirit of God starts working in your एकदा life, पवित्र आत्मा तुज्या जिवितान वावर करूंक लागता what cannot happen for 15 days, you will do in Monday. आनी 15 दिसाक कितें तें घडोंक शकनाशिल्लें तें एक दिसान घडोंक शकता Understanding? Hallelujah. हालेलुया Praise the Lord. देवा कारका What could not happen, or you were thinking it should not happen, but when you take the help of the Holy Spirit, what has not accomplished for last 5 years, it can happen in 5 days. जे कितें घडोंक शकनाशिल्लें ओ तूं चिंतालें की तें घडोंक जाय आशिल्लें आनीक तें 5 वर्सां पाटी 5 वर्सांक तें घडोंक ना पूण 5 दिसांनी भितर तें घडोंक शकता So what we have not accomplished last 5 years, जे गेले 5 said वर्साचे आमचे this जावंक 5 ना months, that is ह्या till the year 5 ends, वर्सां 5 we will म्हयन्यान accomplish हे वर्स these सोंपता things म्हणसर with the help of the Holy पवित्र Spirit. It आत्म्याच्या will आदारान be done. ते वस्तू पुराय जातले आनी घडटले Hallelujah. हालेलुया Praise the Lord. देवा कारका Hallelujah. हालेलुया The Holy Spirit is a helper. पवित्र आत्मो जावन आसा शारोती It will help your life. आनी पवित्र आत्मो तुज्या जिवितांक It आदार will दिता help you the way you move, आनी कशें परी तूं वागता the way you पवित्र आत्मो talk, तुका the way you आदार do your दितलो business, कशें the तूं way you do उलयता your कसो things. तुजो धंदो तूं चलयता Because कशें तुजें कार्य He तूं knows the करता future. पवित्र आत्मो तुका आदार दितलो कित्याक ताका फुडाराची म्हायती आसा म्हूण Hallelujah. हालेलुया Praise the Lord. देवा कारगा How many understand what I'm कितकी saying? जाणां सजमतात जें कितें हांव उलयतां How many want to be just connected to the Spirit कितकी of जाणां God? सोदतात देवाच्या आत्म्याच्या संपर्कान रावंक What will happen? कितें घडटलें There's a different sense of love that will start flowing through you. एक That's वेगळेच holy love. एक वेगळेच You care for others. एक वेगळेच तरेचे पवित्र मोग तुजे भितर उतरतले आनी त्या विशीं तूं हेरांची काळजी करूंक लागतले The more you care, जितके अदीक तूं काळजी To करता understand the Holy सजमन Spirit, घेवंक पवित्र आत्म्याची God सजमणी will care for you. देव तुजी काळजी करता His love will fill in your आनी hearts. तुजे काळजान ताजो मोग It will भरतलो change you. आनी तुजें परिवर्तन करतलो Curses will be broken. आनी जी श्राप आसा ते तुटतले Demons will run away. आनी जी वायट आत्मे आसात ते कोट सोरतले The future will get established. आनी जे फुडार आसा ताजे स्थापना The जातली purpose of God will be fulfilled in your life. तुजे जिवितान What is देवाचे your हेतू purpose that will पुराय start being जातले fulfilled in your आनी life? जे देवाचे हेतू तुजे जिविता बद्दल आसा ताजी सुरवात जातले Hallelujah. हालेलुया How many are blessed with what you कितकी know? जाणां आयज It's like the Spirit of God is just making me talk these things so तुम्ही that even आशीर्वादीक जाल्ले you आसा will know how life is exciting having the Spirit of God with पवित्र your life. आत्मो म्हाका सुचयता ह्या विशीं उलोवंक आनी अशें प्रचार करूंक अशें करून तूं जे भितर जे पवित्र आत्मो आसा कार्य करूंक लागतलो आनी तुमी आशीर्वादीक जातले Hallelujah. हालेलुया Now there are some people here कांय जाणां हांगासर आसात who will be very serious of every word that I speak. दर एक उतर हांव उलयतां त्या बद्दल ते एकदम गंभीर आसात They will go home, still reflect, घरा still study. वतले They are the ones who will be really blessed. घरा वचून ती ते उतराची मनन करतले आनी आशीर्वादीक तरी पूण ती जातली Hallelujah. हालेलुया Praise you, Jesus. जेजू खारगा Hallelujah. हालेलुया So like this I can relate so many examples to आनी you. अशें परी म्हाज्यान खूब उदाहरण तुमकां दिवंक जाता Life is exciting when you have the helper with you. आनी जिवीत एकदमच उत्सवीत जाता जेन्ना तुमच्या सांगाता शारोती आसा Hallelujah. हालेलुया Turn to somebody and say, Jesus,
the Spirit of God is your helper. तर कोणाकूय पळोवन तुवें म्हणचें की देवाचो आत्मो तुजो शारोती जावन आसा. Holy Spirit is your helper. होली स्पिरीट Hallelujah. हालेलुया. Praise the Lord. देवाक हारका. It will help you go through situations. आनी पवित्र आत्मो तुका आदार दिता परिस्थितींसान पासार जावं. It will comfort you. आनी तुका बुजवण दितोले. It will strengthen you. आनी तुका घटाय दितोले. Hallelujah. हालेलुया. Praise the Lord. देवाक हारका. Is our God great? आमचो देव व्हरतो. Will He give you that what you want? आनी जे तूं सोदता देव तुका दितलो. Hallelujah. हालेलुया. Start dreaming. तो तुवें सपनां पळोवची सुरू करची. But let everything be for the glory of God. पूण जे सपन तुजें आसा ते देवाच्या महिमा खातीर जावं दी. Hallelujah. हालेलुया. Praise you, Jesus. जेजूक हारका. Turn to 1 Corinthians chapter 6 verse 11. Hallelujah. But you were washed, you were sanctified, you were justified in the name of Lord Jesus Christ by our Spirit of our God. तुमचे मदें असली कांय जाणां आदी आसली पूण आतां सोम्या जेजू क्रिस्ताच्या नांवान आनी आमच्या देवाच्या आत्म्या वरवीं तुमी स्नान घेवन नितळ पवित्र आनी देवाक मानवलोली जाल्यात. Hallelujah. हालेलुया. Your life is washed by the तुझी- Spirit of God. देवाच्या आत्म्यान तुजें जिवीत धुवन काडलां. To live holy lives. You are तुझी- sanctified, you are cleansed. तुमी नितळ जाल्ले आसा, तुमी पवित्र जाल्ले आसा, तुमचें शुद्धीकरण जाल्लें आसा. Hallelujah. हालेलुया. So are you going to be washed or you're already washed? तर तुमी शुद्धीकरण तुमचें शुद्धीकरण जावपाचें आसा, नितळ जावपाचें आसा, ओ देवान तुमकां आदींच नितळ केलां. Huh? What it is? You're already washed. It's past tense. This thing is already happened to you. You are not walking in it. तर हे भूतकाळ जावन आसा, देवान तें कार्य पयलेंच केल्लें आसा, नितळ तुका पयलेंच केल्लें आसा आनी तुका एक सुरवात आसा पवित्रपणाची. Hallelujah. हालेलुया. Praise the Lord. देवाक हारका. Of course, it takes time. For some people are fast, slow. It does happen. It varies from person to person. खरें म्हणल्यार खरें म्हणल्यार खूब जाणांक वेगवेगळे वेळ लागता. खूब जाणांक बेगीनूच जाता, खूब जाणांक सकाळ जाता. But if you're serious about this word, पूण ह्या it will उतरा go faster. वरवीं तुमी गंभीर आसा जाल्यार तुमचें जें शुद्धीकरण आसा ते ती घडीचार बेगीनूच जातले. So God has called you as a holy people, a तर देवान sacred. तुमकां आपयल्लें आसा एक You are पवित्र separated from this world. आनी एक कुशीनूच लोक जावच्या खातीर. Hallelujah. हालेलुया. Praise you, Jesus. जेजूक हारका. And your old self, you'll be free of that old person. आनी तुमी तुमच्या आदल्या व्यक्तींसान आदल्या स्वभावांसान तुमी मुक्त जाल्ले And you आसा. will live victorious lives. आनी अशें करून जैतिवंत जिवीत जिवच्या खातीर. Hallelujah. हालेलुया. Say, I will live victorious lives. तर कबूल करात की हांव एक जैतिवंत जिवीत हांव जियेतलो. Praise the Lord. देवाक हारका. So life gets exciting that in a world which is of sin, you live a holy life. तो जिवीत एकदमच उमेदीत जाता, उत्सवीत जाता की एक पातकी संवसारान तूं एक एकदमच प्रोत्साहित जिवीत तू जियेता. Hallelujah. हालेलुया. And you find God is so much working in your आनी life. तुमी पळयतले की देव कितके मापान तुजे जिवितान वावर करता. God is raising you up so much. आनी देव तुका कितको वयर काडटा पळय तें. 2 Corinthians chapter 3 verse 18. Hallelujah. And we all who are with unveiled faces contemplate the Lord's glory are being transformed into His image with ever increasing glory which comes from the Lord who is the Spirit. अशें तर आमच्या मुखामळा वेळो पड्डो काडून एका आरशा परी सोम्याच्या मोहिमेची किरणां आमी परती फांकयता. अशें Hallelujah. आमी सगळी बदलून जाचो परजोळ आमी परतून फांकयता. So your life day to day gets transformed to be like Jesus. तर तुजें जिवीत दर दिसा रुपांतर जाता जेजूच्या रुपान जावं. So whose help you need? तर हे घडच्या खातीर कोणाच्या आदाराची गरज? The Spirit of God. देवाच्या He आत्म्याची will help आदाराची you. गरज, कित्याक तो तुका आदार He will दितलो. help you to become like
Jesus. जेजू सारकेलो जावंक पवित्र आत्मो तुका आदार दितलो. Hallelujah. हालेलुया. Moses experienced God's glory on the mountaintop. आणि पर्वताच्या तेंचेर पर्वताचेर मोइसेसान अनुभवले देवाची महिमा. He had to go on the mountaintop. तो अनुभवलो देवाची महिमा आणि ताका पर्वतार चडची गरज आशिल्ले ह्या खातीर. But we can have communion with Him every day. पूण आमकां देवाच्या संपर्कान दर दिसा आमकां Hallelujah. आसूंक शकता. You can have communion with the Spirit of God देवाच्या on a day-to-day आत्म्याच्या basis. संपर्कान आमी दर दिसा आसूंक शकता. Hallelujah. हालेलुया. Praise the Lord. देवाक हारका. Thank you, Jesus. जेजूक दिनवास. Moses reflected the glory of God. आनी मोइसेसान देवाची महिमा ताजे तोंडार परजोडले. But you and I may radiate the glory of God. पूण तूं आनी हांव अशें करून आमी आमच्या मुखामोळाचे देवाची महिमा आमी परजोळून दिवची. Hallelujah. हालेलुया. Praise the Lord. देवाक हारका. Reflected and radiated. आनी फांकोयचे आनी परजोळचे. Hallelujah. हालेलुया. Praise the Lord. देवाक हारका. Moses reflected the glory मोइसेसान of God. देवाची महिमा ताजे तोंडार ताणें फांकोयले. For us, it comes within us, wherever we are. We radiate the glory of God. पूण आमचे ते देवाची महिमा भितरसान भायर सरता आनी ते आमी खंयचे जागे आमी खंयसरी आसोन ती महिमा आमचे भितरसान परजोळटा. When you meditate on God's word, जेन्ना देवाची उतराची मनन आमी करता. hallelujah. हालेलुया. People without asking, they will say, you have Jesus in you. लोक तुमकां विचारी नासतना कबूल करतले की तुजे भितर जेजू आसा. Please pray for us. आमच्या खातीर तुमी प्रार्थना Please करचे. help us. आमकां आदार दी. Our situations are difficult. आमची जी परिस्थिती आसा आगोड आसा. Hallelujah. हालेलुया. Praise the Lord. देवाक हारका. Thank you, Jesus. जेजूक दिनवासनी. Many people are liars. आनी सोबार जाणां फुटकिरी आसात. When God has asked them to do something, they will say, God in His time, He will do it. जेन्ना देवान तांकां फरमायले कांय वस्तू करूंक तेन्ना तांचो जबाब जावन आसा की देव And in आपल्या His वेळार time is up already. आपल्या वेळान देव ते सगळे करून हाडटलो. पूण Jesus is coming soon. देवाचो वेळ When are आतां you going to serve Him? देवाचो वेळ When are you जावन going to आसा proclaim? आतां आनी When are you going to do the things of God? लागीं आसा. Give a clap to Jesus. Come on. जेजूक एक तावेची भेट आमी दिवची. Hallelujah. हालेलुया. So for us now, it is to do with the fruit of the Spirit. What is your life in Christ Jesus? आमकां कितें लागता की तुमी पवित्र आत्म्याची फळां तुमी दिवची. Hallelujah. Hallelujah. It's time we press, push, वेळ move आयला की forward. आमी फुडें सरोंक जाय, दुखलोंक जाय आनी फुडें सरोंक जाय. Hallelujah. हालेलुया. Praise you, Jesus. जेजूक हारका. Thank you, Jesus. जेजूक दिनवासनी. Hallelujah. हालेलुया. Praise the Lord. देवाक हारका. So when you focus on Christ, तो जेन्ना जेजूचे तूं sin लक्ष moves out दवरता of your body. तुजे कुडीनसान पातोक कोट सोडटा. Hallelujah. हालेलुया. Praise the Lord. देवाक हारका. Thank you, Jesus. जेजूक दिनवासनी. The Holy Spirit will help you to do the Father's will. पवित्र आत्मो तुका आदार दितलो बापाचे वार करूंक. Acts chapter 8, verse 29. Hallelujah. दोन ताचे पुस्तक 8:29 29. Then the Spirit of God said to Philip, go up and join this chariot. Hallelujah. हालेलुया. If you see in the New Testament, there is a direction every time for people of God. हे The तुमी apostles, पळयशी a direction given, go here, go there, not to go there, do this, that will happen. नवे कोरानान तुमी पळयशी जाल्यार तुमकां कळटा एक दिशा पवित्र आत्मो दोन दुताक दितालो हांगासर वसात थंयसर वसात हें घडटलें तें घडटलें. Hallelujah. हालेलुया. Praise the Lord. देवाक हारका. God is good. देव बरो. So it's direction. तर हें जावन आसा मार्गदर्शन. Praise the Lord. देवाक हारका. So there'll be people who reject you if you're getting serious about your walk with God. तर तुजे Your friends will not like you. Your people around will not like you. आसा तेन्ना कांय जाणां तुका नाकारतले. So who you want? You want those friends or you want the Holy Spirit as your best friend? तो तुका कोण जाय जे लोक तुका नाकारतात तांचे नाकारणी ते लोकांनी तुका स्वीकारूंक जाय ओ देवाचे सांगात तुका जाय. Hallelujah. हालेलुया. Praise the Lord. देवाक हारका. Are you blessed today? आयज तुमी आशीर्वादीक So you're going to जाल्ले have a helper. You तर तुजो many शाराती times you know आसतलो it, you're not using him, you're आनी not speaking to him. सवार पाटी तुका हाजी म्हायती आसा पूण ताजो उपयोग तूं करिना आनी ता शारोती कडेन तूं प्रार्थना करिना ताजे कडेन उलयना.
God has the best plans for you, Re Baba. आणि तुजे जिविता खातीर सर्वाकीन बरी योजना देवाकडे How many know आसा. that God has the best plans for you? कितकी You are जाणांक come for a माहिती plan आसा. here, Re Baba. कितकी जाणांक You माहिती come for आसा your purpose in your life. की You are not तुझ्या just walk into जिविता this. There is a खातीर purpose देवाची बरी and योजना plan in your आसा. life. आपुणूच तू बेश्टेच येवंक ना हांगासर, पूण तुजी हे जिविता खातीर एक एकदमच बरी योजना आनी हेतू आसा. Say thank you, Jesus, for today. I'm blessed today. I will see things you have kept for me, which my eyes have not seen, my ears have not heard. You have prepared for me. I want it. I want it. Holy Spirit, I am hungering for you. I want it right now. Right now. Lord, I am sorry. I've been behind. I think so much of the world. I get lost with the things of the world. I have wrong habits. Holy Spirit, help me get out of it. Help me to be renewed today. Thank you, Lord. Hallelujah. Praise you, Jesus. Hallelujah. Turn to 5 people and tell them that God will bless you. He will fill you. Come on. Holy Spirit, we call you, fill us at this time. पवित्र आत्म्या बोर आमकां ह्या वेळार आमी ताणेल्यान तुका देवा दी आमकां पवित्र आत्मो म्हाका जाय काळजान सान सगळ्यांनी मागपाक बोर म्हाका पवित्र आत्म्या मोड आनी गोड म्हाका. Thank you, Lord, for your presence in this place. Thank you, Holy Spirit. You're working in our lives, Lord. You're touching our hearts. You're changing the way we think, Lord Master. That we are victorious and we will see great victories, Lord. We'll see, God, that you will move so much in our life, Lord. We thank you that we will see these things happen in our life, Lord. Holy Spirit, thank you and fill me up every day, Lord Master. Thank you what was a struggle will be a joy for us today. What was the problem? It is solved today. What is the sickness? Is healed today. Wherever I am struggling, I am free today. Because your plan, your purpose is unfolding in my life. Thank you for this great day, Lord Master. Thank you for your presence, your love, Lord Master. You have made me the best in the world. I want you to say, God, you have made me the best in this world. In Jesus' precious name we pray. Amen.